Oynaysıñmı? Yoq. Bu dünya santraç oyunıdır. Er bir adım ölümge rastketire bile. İstegeniñni yap, amma neden başlağanıñnı unutma. Ecel pek yaqın olmaq mümkün. Ölümni özüñ kördiñmi? Elbet. Neni duydıñ? Doğulğan yerimde kömülmege istedim. Şimdi ise ne? Şimdi ise Qudustam, qıral ögünde. Hı. 16 yaşımda olur eken büyük ğalebe qazandım. O vaqıtları ebediy yaşaycam dep tüşüngenim. Şimdi ise bilem ki 30 yaşını toldurmay keterim. İç bir kimse vefat ve onı ketirgen yollardan haberdar degil. Qıral özüne boysundırır, baba aytqanını yaptırır. Lâkin unutma, qıral, ya da akim, kim olsa olsun, tek öz ruhundan sen mesülsiñ. Özüñ oynasañ, seni oynatsalar, öz qalbiñ tek seniñ eliñde. Eger emir etken qıral bar olsa bile, Tañrı qatında esap bergende, maña böyle yapmağa dediler ve ya o vaqıtları meramet ve şefqat mot olmağan diye aytıp olamazsıñ. Unutma. Unutmam.